Langsung ponpo. Jelas so biar itu mandah dapat sekali ponpo kali government institution. Nah, jelas so biar itu man mangke langlong ke patulung nila. Kali non bangke laso bang PGR long itu government institution pen ithan bangke irrigation office lapen gangon badi center lapen schools am khao dak do palahe bangke itu mandak pen terek ponpo kursi pinie bangke cerai lo ete non bangke hoda bangke hola dak la 339 writ petitioner atum phanke lake principal secretary eviction order report dadak suspend dia tamasi la tumhan ke thali une delo la sipat bakie bangke oko notice kiti ya PGR notice le belek pipo la pen PGR notice ta belek pipo la ke dongkam revenue circle la pen ke dak colony revenue circle pen si pipo dikon ke nikona farman dosar la apor ke pijela laino la non 15 days ang bong nak tum dak pen cheterek no the dak 18 two ateng pen rules hai rules 18 two ateng pen lake itum 15 days apor pipek nahi ore salong ke do tumban ke lake 30 days pinangi seta la PGR VGR ba government land la government hedi la government along le along kacara tumban ke lake 15 days angbong si natum cheterek na istilah pula nini sama kana Facebook ni long keklang la so PGR pe ne la so alo pe ne keklang apang na khadana ke pi alo pe ne pala lahai ke non ke court asi submit hoithe moi ta than lo ei tum government pen ki PG a documents ke lake affidavit ban ke government pen ki PG la so affidavit along a documents lo amkha ban ke lake duplicate pilong nei xerox pilong nei lahai ke pura authentic nang ji la pen ke ekdom counter sign do nai ji la pen si pilong ji bokete bharia crime lo hitum si chingnang bola tande pine ke ekdom positive lo la positive